Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rekan-rekan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berjumpa semula kita dalam kuliah mingguan kita, perjumpaan mingguan kita dengan dalam pembacaan kitab Al-Muntaqa Imam Ibn Jarud. Dan pada kesempatan kali ini kita masih berbincang berkenaan dengan Kitabus Shalah. Kitabus Shalah, bab sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita akan baca pada hari ini hadis nombor 192 bil isnad ila Imam Al-Jarud rahimahullah qala haddatsana Ibnu Al-Muqri qala haddatsana Sufyan an Mis'ar an Ibrahim As-Saksaki an Ibni Abi Aufa radhiyallahu anhuma anna rajulan qala ya Rasulullah allimni syai'an yujzini 'anil Qur'an. Faqala qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Qala Sufyan zada Yazidu Abu Khalid al-Wasiti qala ar-rajul hadha li rabbi fama li. Qala qul Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini. Qala ar-rajul arba'un li rabbi wa arba'un li. قال حدثنا علي بن الخشرم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا أمن القارئ فأمنوا فإن الملائكة تؤمن فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Okey, kita mulakan dengan perbincangan dengan dua hadis ini terlebih dahulu. Kata Imam Ibnu Jarud rahimahullah, qala haddatsana Ibnu Al-Muqri. Ibnu Al-Muqri adalah Muhammad bin Abdurrahman Al-Muqri. Dan kita sudah berkali-kali lalu dan banyak sekali Imam Ibnu Jarud meriwayatkan hadis daripada beliau. Beliau adalah seorang imam hafiz dan tinggal di Mekah. Qala haddatsana Sufyan. Sufyan ini adalah guru beliau yang sangat rapat, ya seorang ulama yang berada di Mekah juga, yaitu beliau adalah Sufyan Ibnu Uyainah. Jadi kalau Ibnu Muqri berkata haddatsana Sufyan, maka confirm dia adalah Sufyan Ibnu Uyainah, sebab dia tak ada kemungkinan bahawa dia meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri. Jadi itu sebabnya walaupun Sufyan disebutkan secara muhmal, kita sudah dapat detect bahawa dia adalah Sufyan Ibnu Uyainah. An Mis'ar. Mis'ar adalah Mis'ar Ibnu Kidam. Mis'ar Ibnu Kidam Al-Kufi, seorang ulama besar di Kufah, dan beliau terkenal di kalangan ulul hadis sebagai orang yang memiliki hafalan yang sangat-sangat kuat, dan sehingga disebut sebagai mushaf karena kuatnya hafalan beliau. Jadi Sufyan, imam ahlu Makkah, pernah tinggal juga di Kufah, tinggal di Mekah, dan juga belajar di ulama Hijaz, juga belajar daripada ulama Iraq. Dan pada hari ini sekarang ini dia meriwayatkan daripada Mis'ar yang berasal daripada Kufah. Dan juga beliau adalah seorang ulama yang kekuatan hafalan dan dhabt dia memang tidak dinafikan sama sekali. An Ibrahim As-Saksaki. Ibrahim As-Saksaki adalah Ibrahim bin Abdurrahman bin Ismail Abu Ismail Al-Kufi. Berbeza dengan Sufyan, dengan Mis'ar dan lain-lain, beliau adalah satu-satunya perawi yang lemah di sanad ni. Jadi Ibrahim bin Abdurrahman bin Ismail dilemahkan oleh ramai ulama, antaranya Yahya bin Sa'id Al-Qattan, Ahmad bin Hanbal, Imam An-Nasa'i, Daruqutni dan lain sebagainya. Walaupun Ibrahim As-Saksaki ini termasuk nama dia kita akan jumpa berada dalam kitab Al-Bukhari, dia dalam Sahih Bukhari, tapi nama beliau bukanlah kita katakan sebagai rijal Bukhari atau syarat Bukhari, karena Bukhari meriwayatkan hadis daripada Ibrahim As-Saksaki bukan sebagai ihtijaj,
akan tapi hanya setakat meriwayatkan secara mutaba'ah dan syawahid saja. Ini perkara yang perlu diambil kira apabila kita berbincang berkenaan dengan Sahih Bukhari. Walaupun para ulama sudah mengatakan bahawa setiap perawi atau rijal Bukhari dan Muslim sudah jawazal qantarah, maknanya sudah tak payah bincang lagi lah. Kenapa? Sebab mereka confirm semuanya siqah. Pilihan Bukhari dan Muslim itu sendiri menunjukkan bahawa mereka adalah perawi-perawi yang siqah. Ya, ya betul. Akan tapi perbincangan itu adalah berkaitan dengan perawi-perawi yang dijadikan hujah oleh Bukhari dan Muslim. Jadi Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis-hadis mereka sebagai asal atau sebagai hujah. Adapun perawi-perawi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim hanya setakat mutaba'ah atau setakat syawahid atau diriwayatkan secara makrun. Makrun ini tuan-tuan adalah diriwayatkan bersama perawi yang lain. Misalkan riwayat daripada Ibrahim As-Saksaki wa Al-A'mash misalkan. Itu maknanya dia dimakrun. Dan hadis yang perawi yang macam ni, perawi yang mutaba'ah, syawahid ataupun yang makrun tidak dikira sebagai rijal Bukhari dan Muslim. Tidak dikira sebagai rijal Bukhari dan Muslim walaupun nama perawi tersebut berada di dalam Sahih Bukhari ataupun berada dalam Sahih Muslim. Ini perkara penting yang perlu diambil kira. Ya, sebab ramai orang yang mengikut bacaan saya dalam perbincangan takhrij zaman sekarang ni, ramai para pentakhrij yang berhujjah dengan perawi-perawi tersebut dengan mengatakan bahawa ini terdapat dalam Sahih Bukhari, maknanya dah tak boleh bincang lagi. Maknanya dah confirm siqah saja. Macam yang berlaku misalkan berbincang tentang Ibrahim As-Saksaki, Ibrahim bin Abdurrahman As-Saksaki, sesetengah orang akan mengatakan dia berada dalam Sahih Bukhari, justru tak payah dibincangkan lagi. Dia sudah dikira sebagai siqah sebab Bukhari sendiri masukkan dia dalam riwayatkan hadisnya dalam Sahih. Akan tapi perkara tersebut sekali lagi adalah pandangan yang tidak teliti, pandangan yang tidak teliti. Pandangan yang tepat adalah kita kena bezakan antara perawi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari sebagai asal atau ihtijaj dengan perawi-perawi yang diriwayatkan oleh Bukhari sebagai mutaba'ah dan syawahid ataupun makrun. Dan ini juga berlaku bukan hanya kepada perawi, akan tapi juga berlaku dengan hadis. Jadi ada hadis-hadis yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim sebagai asal dan itu semuanya confirm sahih. Kalaupun ada kritikan yang berlaku kepada hadis-hadis tersebut, misalkan Daruqutni mengkritik hadis-hadis yang termasuk dalam asal atau Abu Mas'ud mengkritik hadis-hadis tersebut, maka al-qaul qaulul Bukhari dan Muslim. Ucapan pandangan yang tepat adalah pandangan Bukhari dan Muslim. Akan tapi apabila kritikan tu berkaitan dengan hadis-hadis yang diriwayatkan secara mutaba'ah atau diriwayatkan secara syawahid, maka kalau berlaku kritikan kita perlu ambil kira. Kemungkinan besar bahawa kritikan itu memang warid, memang betul. Jadi ada kelemahan dan kita tak nafikan, Bukhari pun tak nafikan perkara itu. Itu sebabnya beliau meriwayatkan secara mutaba'ah dan secara syawahid. Nah, perawi-perawi pun macam itu juga, kita bagi perawi dalam Sahih Bukhari dan Muslim menjadi dua. Perawi yang ihtijaj dan semua tu jawazal qantarah, sudah lepas penilaian. Akan tapi ada lagi perawi-perawi yang tadi termasuk dalam kategori mutaba'at, syawahid ataupun makrun. Nah, kalau berlaku kritikan ke atas perawi-perawi yang masuk dalam kategori kedua ni, maka mungkin betul. Maknanya kritikan tu warid. Mungkin berlaku kelemahan di dalam perawi tersebut dan itu tidak menjejaskan Sahih Bukhari sebab hanya setakat dalam mutaba'at, hanya setakat dalam syawahid dan hanya setakat dalam perawi-perawi yang makrun saja. Nah, soalan kita berikutnya adalah kalau Imam Bukhari, kalau perawi lemah macam Ibrahim As-Saksaki ini lemah, tapi kenapa Imam Bukhari meriwayatkan hadis beliau di dalam Sahih Bukhari? Ada beberapa kemungkinan. Yang pertama tadi kita cakap bahawa hadis yang diriwayatkan hanya setakat mutaba'ah dan syawahid. Bermakna dia sahih
secara majmu', bukan sahih secara independen, secara infirad, tapi secara majmu', secara kumpulan dia sahih. Sebab disokong oleh hadis-hadis yang semakna dengannya, dan hadis-hadis tersebut adalah hadis-hadis yang sahih. Itu yang pertama. Yang kedua, boleh berlaku kemungkinan di mana hadis yang beliau riwayatkan, walaupun dia lemah, tapi hadis yang beliau riwayatkan terdapat tanda-tanda kesahihan. Sebab sekali lagi kita mengatakan apa? Perawi lemah, tidak semua hadisnya di-reject. Perawi lemah, tidak semua hadisnya salah. Ada hadis-hadis tertentu yang betul, ya, hadis-hadis yang tertentu yang tepat dan sahih, dan itu yang kemudian diintiqa Imam Bukhari. Itu namanya disebut sebagai intiqa. Intiqa maknanya adalah Imam Bukhari mengambil hadis-hadis yang sahih di antara hadis-hadis yang lemah yang diriwayatkan oleh perawi lemah. Dan antara orang yang paling pandai melakukan perkara ini adalah Imam Muslim. Di dalam Sahih Muslim, beliau sering mengambil hadis-hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh perawi-perawi lemah. Justru apabila dikritik oleh pengkritik beliau, Imam Muslim menjawab apa? Beliau mengatakan bahawa saya memilih hadis-hadis tersebut karena ulu. Karena ulu maknanya adalah karena sanad dia tinggi. Justru saya ambil daripada perawi-perawi lemah seperti Suwaid bin Sa'id al-Hadatsani yang sangat-sangat lemah, tapi ada hadis-hadis tertentu yang Imam Muslim nampak dia sahih, lalu kemudian karena ulu dia diletakkan di dalam sahih Muslim. Dan ini perkara yang intiqa. Dan apabila kita melihat konsep macam ini, konsep intiqa dalam Sahih Bukhari dan Muslim, ini bermakna bahawa kalau ada perawi lemah yang dijadikan hujjah oleh Bukhari, maka hujjah tersebut hanya berlaku kepada hadis itu saja. Bukan bermakna bahawa Imam Bukhari mensahihkan semua hadisnya. Dia hanya mensahihkan satu hadis itu saja, dan hadis tersebut sahih menurut Bukhari, dan kita tak boleh kias dengan mengatakan bahawa perawi tersebut maknanya Bukhari telah jadikan hujjah, maka semua hadis-hadis yang lain yang diriwayatkan oleh perawi tersebut pun dikira sebagai hadis sahih. Tak macam tu. Sebab ini adalah konsep intiqa. Intiqa maknanya adalah kita ambil sebagian hadis sahih daripada periwayatan hadis tersebut dari perawi tersebut, dan hanya hadis itu saja dinilai sebagai sahih. Yang lain tidak dikira sebagai sahih. Okey, itu perbincangan cukup panjang. Nanti kita boleh bincang lagi pada kesempatan yang lain. Tapi sekarang ni fokus kita adalah kepada Ibrahim As-Saksaki, dan beliau dilemahkan oleh Yahya bin Sa'id Al-Qattan, Ahmad bin Hanbal, An-Nasa'i, Daruqutni dan lain sebagainya. Dan hadis pada kesempatan kali ini dia meriwayatkan daripada Ibnu Abi Aufa. Ibnu Abi Aufa adalah Abdullah Ibnu Abi Aufa, masyhur dengan nama Abdullah bin Abi Aufa. Ibnu Abi Aufa atau Abu Aufa, ayahnya, nama aslinya adalah Abdullah bin Alqamah bin Khalid. Abdullah seorang sahabat, dan ayahnya juga, yaitu Abi Aufa, juga seorang sahabat. Jadi Abdullah Ibnu Abi Aufa, dua-dua adalah seorang sahabat Nabi. Dan dikatakan, kata Imam An-Nawawi dalam Majmu', wa huwa akhiru man mata min as-sahaba fil Kufah. Dia adalah sahabat Nabi yang paling last meninggal dunia di Kufah. Paling terakhir meninggal di dunia di Kufah. Sahabat yang paling terakhir meninggal dunia di Kufah adalah Abdullah Ibnu Abi Aufa. Okey, hadisnya mengatakan anna rajulan qala ya Rasulullah allimni syai'an yujzini 'anil Qur'an. Ada seorang laki-laki mengatakan, ya wahai Rasulullah, ajarkan saya satu bacaan. Yujzini 'anil Qur'an, yang membuat bacaan yang cukup sehingga saya tak perlu lagi membaca Al-Quran. Maknanya apa? Ini permintaan untuk seseorang yang tidak mampu membaca Al-Quran di dalam salat. Ada tak bacaan lain yang boleh dia baca untuk menggantikan Quran? Maka Nabi SAW mengatakan, Qul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nah, ini menjadi dalil di kalangan para fuqaha bahawa sesiapa yang tak mampu membaca Al-Quran, apa yang dimaksud dengan Quran di sini, yaitu Quran yang rukun di dalam salat, yaitu bacaan Al-Fatihah.
Siapa yang tak mampu membaca Al-Quran atau membaca Al-Fatihah di dalam solat, maka ada alternatif yang dia boleh lakukan. Jadi ini berkaitan dengan orang yang baru masuk Islam, misalkan orang baru masuk Islam, Al-Fatihah pun tak hafal lagi, lalu sudah datang kewajiban untuk melakukan solat pada saat itu. Maka apa yang mesti dia lakukan adalah dia mestilah baca Al-Fatihah semampu dia. Justru para ulama antara lain Imam An-Nawawi dalam kitab Majmu' mengatakan siapa yang tak mampu membaca Al-Fatihah, tengok dulu. Adakah dia tak mampu keseluruhan Al-Fatihah ataupun dia hanya mampu sebagian saja ataupun memang dia tak mampu semuanya. Misalnya, adakah dia tak mampu baca Al-Fatihah walau satu ayat pun termasuk Bismillahirrahmanirrahim dia tak mampu? Ataukah dia boleh beberapa ayat dan tak mampu tak mampu sempurna. Jadi dia baca misal Bismillahirrahmanirrahim dia boleh, Alhamdulillahirabbil alamin dia boleh, tapi selepas tu dia tak mampu lagi membaca. Nah, berkaitan dengan orang yang mampu membaca Al-Fatihah sebagian, jadi beberapa ayat saja, maka wajib membaca semampu dia. Ini dalam mazhab Syafi'i macam tu. Jadi seseorang yang tak mampu menggunakan air di dalam wudu, ya kan? Kalau dia tak mampu menggunakan air keseluruhan, ganti tayamum direct. Akan tapi kalau dia mampu sebagian, misalkan muka saja dia mampu basah, tangan dia tak mampu, apa yang mesti dibuat? Maka buat semampunya. Lalu kemudian buat semampunya maksudnya adalah basahkan apa yang mampu dibasahkan dan berikutnya adalah tutup dengan tayamum. Dan ini yang berlaku juga pada bacaan Al-Fatihah ni. Kalau dia tak mampu, kalau dia mampu sebagian, maka sebagian tu yang dia buat. Misalkan dia mampu membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka baca Bismillahirrahmanirrahim. Soalan, membaca Bismillahirrahmanirrahim berapa kali? Ya tak? Maka ulama mazhab Syafi'i mengatakan dia kena baca 7 kali sebab Al-Fatihah 7 ayat. Justru dia kena ulang-ulang Bismillahirrahmanirrahim 7 kali. 7 kali. Atau ada satu wajah, satu pandangan yang lain adalah dia baca Bismillahirrahmanirrahim lalu kemudian dia baca zikir ni. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Jadi macam kita jamak antara wudu, kalau dia mampu hanya sebagian, maka berikutnya adalah ditambahkan dengan tayamum. Itu konsep yang cadangkan. Nah, bagaimana kalau dia tak mampu? Itu kalau mampu sebagian. Bagaimana kalau dia hanya mampu, dia tak mampu sama sekali? Kalau dia tak mampu sama sekali, ini dalam mazhab Syafi'i, maka dia tengok ada tak ayat Quran lain yang dia boleh baca. Jadi tak terus direct kepada zikir ni. Sebab Quran ganti dengan Quran. Kalau dia masih boleh ada bacaan Quran yang lain yang mampu dia baca. Misalkan Al-Fatihah dia tak mampu sama sekali. Tapi dia hafal Qul Huwallahu Ahad misalkan. Maka baca Qul Huwallahu Ahad itu lebih utama. Sebab Quran ganti badalnya dengan yang sama dengan Al-Quran. Kalau tak mampu tu juga, barulah beralih kepada zikir. Dan zikir ni adalah yang diajarkan oleh hadis ni. Dan hadis ni sekali lagi adalah hadis yang menurut mazhab Syafi'i, menurut dalam sanadnya ada kelemahan. Justru menjadi perbincangan dalam ulama sama tidak dia diamalkan atau tidak. Tapi poinnya adalah dalam mazhab Syafi'i dan mazhab Ahmad sama juga. Pertama, kalau dia mampu membaca Al-Fatihah, baca Al-Fatihah. Kalau dia hanya mampu sebagian, baca sebagian dan ulang-ulang sampai 7 kali. Atau kalau dia tak mampu juga membaca sebagian daripada ayat Al-Fatihah, ganti dengan Quran yang lain. Ayat Al-Quran yang lain. Kalau tak mampu, baru kemudian pindah kepada zikir. Dan zikirnya adalah seperti yang disebutkan dalam hadis ni. Soalan, adakah mesti zikir ni saja, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar? Ataukah boleh zikir-zikir yang lain yang dia mampu?
Sebab misalkan orang baru masuk Islam, dia tak tahu apa-apa sama sekali, zero berkenaan dengan zikir, maka adakah mesti zikir ni atau mesti zikir boleh zikir yang lain? Boleh zikir yang lain. Hadis ni hanya menyebutkan sebagian dan tidak menafikan zikir-zikir lain yang mungkin dia boleh dibaca di dalam salat. Justru boleh dibaca zikir yang lain. Ini pandangan dalam mazhab Asy-Syafi'i. Sedangkan dalam pandangan Imam Abu Hanifah, beliau mengatakan idza ajaza 'anil Qur'an qama sakitan wala yajibu dzikr. Kalau siapa yang tak mampu membaca Al-Fatihah, maka dia wajib berdiri saja, setakat berdiri saja seperti orang membaca walaupun tak baca apa-apa, dan tak wajib membaca zikir sebab hadis ini lemah. Hadis ini tidak diamalkan lemah menurut mazhab Abu Hanifah. Jadi setakat diri saja. Yang sepatutnya baca Al-Fatihah, dia tak mampu, cukup berdiri seperti orang tengah membaca Al-Fatihah. Kalau orang membaca Al-Fatihah dalam, katakanlah dalam 3 minit, maka dia berdiri 3 minit. Tak ada kewajipan dia mengganti Al-Fatihah dengan zikir. Sedangkan dalam mazhab Malik, siapa yang tak mampu membaca Al-Fatihah, dia tak wajib mengganti dengan zikir sebab sekali lagi hadis ini lemah, dan dia pun tak wajib berdiri sekadar orang membaca Al-Fatihah seperti yang dicadangkan oleh mazhab Hanafi. Kenapa? Orang tak mampu, tak ada kewajipan apa-apa. Jadi gugur kewajipan itu sama sekali. Dia cukup bertakbir, kemudian melakukan solat seperti mana yang dia mampu. Jadi tak ada kewajipan berdiri, ambil masa ataupun mengganti dengan zikir sama sekali sebab apalagi pertama hadis ini lemah, kemudian orang tak mampu, tak ada kewajipan apa-apa yang perlu dilaksanakan. Okey, itu perbincangan berkenaan dengan hadis yang pertama. Hadis yang kedua, tuan-tuan. Qala Ali ibn Khashram, qala akhbarana Ibn Uyainah, an Az-Zuhri an Sa'id an Abi Hurairah radhiyallahu anhu yablughu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dan ini pun sanad yang adalah sebuah sanad yang musalsal bil huffaz, yaitu Ali ibn Khashram adalah Imam Hafiz. Dia meriwayatkan daripada Ibn Uyainah juga Imam, Zuhri Imam, Sa'id adalah Sa'id al-Musayyab juga Imam besar dari tabi'in di Madinah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, semua adalah para perawi yang terkenal dan para perawi yang Hafiz, Dhabit. Dan ini yang anda suka dalam kitab Muntaqa Ibnul Jarud ni. Walaupun dia kecil, akan tapi kita boleh nampak bahawa hadis-hadis pilihan dia adalah hadis-hadis yang sebagian besarnya adalah hadis-hadis yang memiliki sanad-sanad yang bersih dan para perawi yang hafalan dia tinggi, siqah dan masyhur. Ada sebagian kecil yang memang lemah, tapi kita boleh nampak macam hadis sebelum ni. Akan tapi kita boleh nampak bahawa beliau hanya meriwayatkan hadis-hadis lemah tu apabila hadis tersebut adalah as-sahhu ma fil bab, hadis yang paling sahih dalam perbincangan. Ya tak? Yang macam tadi hadis Ibrahim As-Saksaki walaupun lemah, akan tapi itu adalah satu-satunya hadis yang kita boleh nampak sangat clear, sangat jelas berkaitan dengan apa yang mesti dilakukan oleh seseorang yang tak mampu membaca Al-Fatihah, dan bacaan pun bacaan yang jelas dibawakan dalam itu. Dan itu sebabnya hadis itu dikira sebagai rujukan yang paling jelas dan rujukan walaupun sanadnya lemah. Jadi seolah-olah beliau mengatakan bahawa hadis lemah lebih baik daripada ra'yu rijal, macam kebanyakan pandangan daripada kalangan Imam Ahmad. Okey, hadis ni daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yablughu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kalimat yablughu bihi an-nabi sama dengan qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menunjukkan hadis tersebut marfu'. Sebelum ni kita meriwayatkan an Abi Hurairah riwayatan, betul tak? Dan sekarang ni yablughu bihi riwayatan dengan yablughu bihi adalah sama, bermakna hadis tersebut marfu', berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal idza ammana al-qari fa aminu. Idza ammana al-qari fa aminu fa innal malaikata tu'ammin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Apabila seorang qari iaitu imam mengucapkan amin,
maka bacalah amin. Sesungguhnya malaikat juga mengucapkan amin. Siapa yang sama kebetulan sama aminnya dengan amin malaikat, maka diampunkan semua dosanya yang terdahulu. Hadis ini jelas berkaitan dengan hukum membaca kalimat amin, yaitu selepas membaca Al-Fatihah. Dan ini dalil bagi para ulama dan seluruh ulama dari kalangan 4 mazhab bahwa disunatkan membaca amin apabila selepas kita membaca surah Al-Fatihah. Dan ada sebagian pandangan dari ashab Syafi'i mengatakan yusannu ta'min likulli man faragha minal Fatihah sawa'un kana fi salati au kharijiha. Jadi sunat kita membaca amin selepas kali membaca surah Al-Fatihah, sama ada dalam salat ataupun di luar salat. Qala Al-Wahidi, ada seorang ulama Al-Wahidi di ulama tafsir besar di Nisabur, mazhab Syafi'i, beliau mengatakan lakinnahu fi salati asyaddu istihbaban. Akan tapi di dalam salat selebih-lebih lagi disunatkan. Jadi Al-Fatihah, membaca amin di dalam Al-Fatihah sama ada selepas Al-Fatihah, sama ada dalam salat atau salat adalah perkara yang disunatkan. Nah, kata Imam Nawawi dalam Kitabul Majmu', at-ta'minu sunnah likulli musallin faragha minal Fatihah sawa'un al-imam wal ma'mum wal munfarid wal rajul wal mar'ah wal sabi wal qa'im wal qa'id wal muttaji' wal muftarid wal mutanaffil fi salati sirriyah wal jahriyah wala khilafa fi syai'in min hadha inda ashabina. Jadi menurut mazhab Syafi'i tak ada khilaf di kalangan seluruh ulama mazhab Syafi'i bahwa sunat membaca amin untuk semua orang yang melakukan salat, sama ada laki, perempuan ke, sebagai imam ke, makmum atau sendiri, ataupun kanak-kanak, ataupun dalam salat fardu ataupun sunat, semua disunatkan membaca amin selepas membaca Al-Fatihah. Dan ini adalah pandangan mu'tamad mazhab Syafi'i dan juga pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal dan beberapa ulama yang lain. Jadi maknanya amin dibaca oleh imam, dibaca oleh makmum, dan dibaca oleh munfarid. Dan ada lagi pandangan dan dalam dalam mazhab Syafi'i dan Ahmad, mereka mengatakan bahwa makmum membaca amin secara jahar. Ini adalah pandangan mu'tamad. Ada khilaf sedikit antara qaul qadim dan qaul jadid Imam Syafi'i. Dikatakan bahwa qaul jadid Imam Syafi'i mengatakan bahwa makmum kena baca sir. Akan tapi ada perbincangan kata Imam Nawawi dalam Majmu', sebab di dalam kitab Mukhtasar Imam Al-Muzani, Imam Syafi'i sebut jahar, sedangkan Mukhtasar adalah kitab jadid. Jadi pandangan mengatakan bahwa jadid adalah sir tidak berapa tepat menurut Imam An-Nawawi. Kalaupun Imam Syafi'i punya dua pandangan di sini, yaitu qadim mengatakan sir, mengatakan jahar, dan jadid mengatakan sir, maka pandangan yang mu'tamad dalam mazhab Syafi'i adalah tetap jahar juga. Dan ini termasuk beberapa masalah yang mana qaul qadim dimenangkan, ditarjih ke atas qaul jadid Imam Syafi'i. Itu kalau betul bahwa pandangan jadid Imam Syafi'i adalah makmum membaca secara sir. Tapi ada perbincangan dalam perkara tersebut. Nah, menurut mazhab Hanafi dan mazhab menurut mazhab Hanafi, makmum memang membaca sir. Makmum membaca amin secara sir. Itu juga pandangan Imam Ats-Tsauri dan itu juga pandangan Imam Malik. Maknanya dalam kalangan jumhur sebelum Imam Syafi'i, kebanyakannya mereka berpandangan bahwa makmum membaca amin secara sir, sedangkan imam membaca membaca secara jahar. Dan dengan demikian ada kemungkinan bahwa Imam Syafi'i berpandangan bahwa sir, bahwa makmum juga adalah membaca amin secara sir. Kenapa? Sebab ramai ulama yang berpandangan macam tu. Nah, berkenaan dengan imam,
macam tadi, kalau imam menurut mazhab Syafi'i dan mazhab Hanbali adalah imam membaca secara amin secara jahar. Lalu juga begitu juga dikatakan oleh mazhab Hanafi, imam membaca secara jahar. Nah, menurut mazhab Malik, imam ada dua riwayat. Jadi ada dua riwayat, sama ada imam membaca jahar ataupun secara sir. Salah satunya adalah sir, riwayat yang pertama. Riwayat yang kedua, menurut Imam Malik, imam tak payah membaca amin. Ini riwayat yang kedua daripada Imam Malik. Dan begitu juga orang yang salat secara sendirian. Jadi ada dua riwayat, sama ada orang salat baca sendirian nih, baca amin juga secara sir ataupun tidak membaca amin. Ya. Dan Imam Nawawi apabila mengulas perkara ini mengatakan laisa lahum fil mas'alati hujjatun sahihatun sarihah. Tak ada hujjah yang sahih dan sarih yang menyokong pandangan mereka, yaitu pandangan Hanafi dan Maliki. Pertama, berkenaan dengan makmum yang membaca membaca amin secara sir, ataupun pandangan Malik yang mengatakan bahwa bahwa imam membaca sir atau tidak membaca amin sama sekali. Tak ada hadis sahih sarih yang menyokong pandangan mereka. Sebaliknya, hadis-hadis yang sarih, hadis-hadis yang sahih dibawakan oleh Imam Nawawi menunjukkan bahwa makmum membaca amin secara jahar. Makmum membaca amin secara jahar. Itu sebabnya pandangan ini yang dimuktamadkan dalam mazhab Syafi'i. Dan itu sebabnya kalaupun ada qaul mazhab Imam Syafi'i yang bertentangan dengan hadis-hadis tersebut yang menyuruh untuk melakukan sir padahal hadis mengatakan secara jahar, maka pandangan tersebut dilemahkan dan dimenangkan dalil yang menunjukkan perkara ini. Dan ini adalah pandangan muktamad dalam mazhab Syafi'i kata Imam Nawawi. Dan ini juga pandangan ashab secara keseluruhan bahwa imam membaca amin secara jahar, begitu juga makmum membaca amin secara jahar. Dan ini pandangan yang menurut kami juga adalah selari dengan pelbagai hadis-hadis yang disebutkan dalam bab ni. Dan walaupun mazhab Malik tadi ada dua pandangan dalam perkara ini, tetapi kalau kita tengok kebanyakan ulama mazhab Maliki yang berikutnya, mereka lebih memilih kepada pandangan yang mengatakan jahar bagi imam atau makmum dalam membaca amin. Nah, sekarang berikutnya adalah hadis ini mengatakan idza ammanal qari fa aminu. Apabila imam atau pembaca Quran mengucapkan amin, maka ucapkanlah amin. Adakah bacaan makmum selepas bacaan qari, selepas bacaan imam ataupun bersamaan? Ya kan? Sebab hadis ini mengatakan idza ammana al-qari fa aminu. Maknanya seolah-olah kalau imam dah baca amin baru kita baca amin. Nah, kata Imam Al-Khattabi, kalimat idza ammana al-qari fa aminu bukan bermakna imam dulu baru kemudian makmum. Akan tapi hadis ini menunjukkan kesamaan, bahkan menyuruh untuk melakukan kesamaan antara imam dengan makmum dalam membaca amin. Sama seperti idza rahalal amir farhalu, bermakna kalau amir sudah pergi maka pergilah, bukan bermakna amin dulu, amir tu dah jauh dulu baru kita jalan, tak. Akan tapi kalau amir sudah mula jalan, kita jalan. Tapi kita jalan sama-sama. Begitu juga apabila imam telah membaca amin, maka kita segera dan kalau boleh bersamaan dengan bacaan imam tersebut. Dan ini antara salah satu perbahasan di dalam kitab fiqh kita yang menunjukkan bahawa di mana seorang makmum diperintahkan untuk bersama-sama dengan imam melakukan sesuatu. Sebab asalnya adalah imam dulu baru kita buat, betul tak? Dalam semua perbuatan solat, imam dulu baru kita buat, baru makmum buat. Akan tapi dalam bab amin ni, imam buat, kita pun buat bersamaan dengan imam. Okey, itu hadis yang kedua. Kita lanjutkan hadis yang berikutnya. Qala haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim ad-Dawraqi qala haddatsana Abdurrahman qala haddatsana Malik
an az-Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu kana yukabbiru kullama khafadha wa rafa'a wa yaqul inni la ashbahukum salatan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Ibn Jarud rahimahullah, haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, adalah imam di Al-Madinah yang siqah. Qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdi. Qala haddatsana Malik ibn Anas an Az-Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu kana yukabbiru kullama khafadha wa rafa'a. Jadi Abu Hurairah melakukan salat dan setiap kali ruku dan naik, setiap kali turun, ruku dan naik, maksudnya adalah setiap kali berpindah dari satu gerakan kepada gerakan yang lain, kana yukabbir, beliau mengucapkan takbir. Wa yaqul, dan beliau mengatakan, innila ashbahukum salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya salat saya adalah salat yang paling serupa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa hukum yang dibincangkan dalam hadis ini? Hukum yang dibincangkan dalam hadis ini adalah berkenaan dengan hukum takbir intiqalat, yaitu takbir berpindah dari satu gerakan kepada gerakan yang lain. Jadi Abu Hurairah menunjukkan bahwa baginda Nabi SAW kalau salat, setiap kali berpindah dari satu gerakan kepada gerakan yang lain, baginda mengucapkan takbir. Tapi tentu saja teman-teman, ini adalah kalimat umum yang ada taksis dia, yaitu ketika i'tidal, tidak takbir yang diucapkan, tapi kalimat sami Allahu liman hamidah. Tapi selepas itu, selain itu, maka semuanya adalah dibacakan takbir setiap kali berpindah dari satu gerakan ke gerakan yang lain. Nah, soalan, apa hukum takbir intiqalat ini? Jumhur ulama mengatakan dia sunat, dia tidak wajib. Ini adalah pandangan Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, dan lain sebagainya. Ramai lagi para ulama yang lain, mereka sepakat bahwa takbir intiqalat hukumnya adalah sunat. Akan tapi dalam mengikut pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, takbir intiqalat hukumnya adalah wajib. Dan apa hujah beliau? Hujahnya adalah karena muwazabah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi selalu buat perkara itu. Jadi Nabi ketika salat selalu melakukan perkara tersebut bersama dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sallu kama ra'aitumuni usalli." Ini menunjukkan bahwa semua yang dilakukan oleh Nabi hukumnya adalah wajib, dan karena takbir selalu dilakukan oleh Nabi tanpa ditinggal sama sekali, maka ini menunjukkan bahwa takbir intiqalat adalah hukumnya wajib, tidak boleh ditinggalkan. Nah, apa hujah dari kalangan jumhur yang mengatakan bahwa dia adalah sunat, tidak wajib? Ini adalah antara perbahasan yang menurut ana agak halus ya dalam memahami hujah jumhur dalam perkara ini. Hujah Imam Ahmad clear, kita boleh faham jelas tanpa ada pemikiran yang sukar untuk dipahami, sebab hujah dia sangat jelas. Nabi buat di dalam salat baginda Nabi SAW, lalu kemudian sallu kama ra'aitumuni usalli, dah seal perbahasan tu. Jadi apa yang aku buat engkau buat, dan perintah zahirnya adalah lil wujub. Justru takbir intiqalat secara zahirnya menurut Imam Ahmad dia adalah satu kewajiban, tidak boleh ditinggalkan, di mana siapa yang melakukan perkara tersebut maka dikira batal salatnya. Nah, sekarang kita nak tengok apa yang menjadi hujah jumhur dalam perkara ini. Bagaimana kita boleh beralih daripada hujah Imam Ahmad yang zahir dan nampak betul, nampak jelas tersebut, kepada hujah jumhur yang mengatakan dia sunat saja, dia tidak wajib sama sekali. Padahal hujah yang dibawakan oleh Imam Ahmad antara yang membuat kita berfikir kenapa jumhur yang kebanyakan orang sampai meninggalkan hujah yang sangat jelas tersebut. Ini mesti ada sesuatu
Dan mesti ada sesuatu yang kuat dalam perkara ini sehingga mereka tidak mengambil hujah yang zahir macam tu, yang sangat clear dan terang macam yang disebutkan oleh Imam Ahmad tersebut. Ada beberapa hujah tuan-tuan yang dibawakan oleh jumhur, antaranya oleh Imam Nawawi dan lain sebagainya. Kita akan tengok satu persatu. Yang pertama, kata Imam Nawawi, antara hujah yang menunjukkan bahawa takbir intiqalat bukan wajib, akan tapi sunat saja adalah sebuah hadis riwayat Abu Dawud dan lain-lain daripada Al-Hasan ibn Imran an Abdullah bin Abdurrahman ibn Abza an abihi annahu shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana la yutimmu takbir. Ini hadis yang pertama. Yaitu hadis daripada Hasan bin Imran daripada Abdullah bin Abdurrahman bin Abza an abihi, bahawa dia pernah salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana la yutimmu takbir, dan Nabi tidak menyempurnakan takbir. Apa makna tidak menyempurnakan takbir? Imam Abu Dawud dalam Sunan mengatakan maknahu idza rafa'a ra'sahu minar ruku' wa arada an yasjuda lam yukabbir wa idza qama minas sujud la yukabbir. Makna la yutimmu ruku', maksud la yutimmu takbir maknanya adalah Nabi tak bertakbir ketika nak ruku, atau tidak bertakbir ketika hendak sujud, dan tidak bertakbir ketika bangkit daripada sujud. Maknanya istilah kita adalah la yutimmu takbir, tidak melakukan takbir intiqalat. Nah, ini hadis yang pertama yang dijadikan hujjah. Akan tapi tuan-tuan, kalau kita nak jujur, kita boleh mengatakan bahawa hadis ini lemah. Dan maklul bahkan. Hasan ibn Imran ada beberapa periwayatan yang ittirab, dan beliau sendiri dikatakan oleh At-Tabari dalam Tahdzibul Athar majhul, Hasan bin Imran ni. Dan beberapa ulama mutaqaddimin macam Abu Dawud, Tayalisi, Imam Bukhari mengatakan hadis ni la yasih, hadis ni tidak sahih. Justru lepaslah hadis ni, tidak boleh jadikan hujah untuk menolak pandangan Imam Ahmad. Apalagi hujah yang kedua dibawakan oleh jumhur. Hujah yang kedua adalah hadis al-musi salatahu. Hadis yang sangat masyhur berkenaan dengan seorang laki-laki yang tak pandai solat. Seorang laki-laki yang tak pandai solat maksudnya adalah dia melakukan solat tapi Nabi katakan salli fa innaka lam tusalli. Awak masih belum solat lagi. Dalam hadis musi salatahu ni, Nabi SAW, hadis riwayat Imam Abu Dawud dan lain-lain, dan hadis ini sangat masyhur dan sepatutnya dihafal sebab dia menjadi dalil utama dalam perbincangan berkenaan dengan salat. Dalam hadis tersebut riwayat Imam Abu Hurairah, riwayat daripada Abu Hurairah, beliau mengatakan Nabi memerintahkan orang tersebut untuk melakukan semua perkara-perkara yang wajib dilakukan dalam salat. Dan perkara tu Nabi mengatakan kalau kamu nak solat maka fakabir, maka solat, bertakbir, takbiratul ihram Nabi sebut, tapi Nabi tak sebut pun takbir intiqal. Nabi hanya sebutkan takbiratul ihram, Nabi sebutkan surah Al-Fatihah, Nabi sebutkan ruku, sujud dan lain sebagainya. Nabi tak sebut takbir intiqal. Ini menjadi hujah bagi mazhab jumhur yang mengatakan bahawa sekiranya wajib, Nabi akan sebutkan dalam hadis tersebut. Sebab hadis ini berkaitan dengan perkara-perkara yang wajib dalam salat, yang diperlukan oleh orang tu yang Nabi katakan tak pandai salat dan tak sah salatnya. Dan tarkul bayan an waqtil hajah la yajuz. Sekiranya orang mengatakan mungkin Nabi jelaskan pada kesempatan yang lain, tak boleh. Sebab ni tengah berkaitan dengan orang yang tak pandai salat. Jadi kalau ada perkara yang wajib, mesti disebutkan di sini. Kalau tak disebutkan ada perkara yang wajib pada kesempatan ketika orang perlu, maka itu tidak termasuk melanggar kaedah yang kita sebut tarkul bayan an waqtil hajah la yajuz. Nah, ada lagi tuan-tuan hujah yang lain sebenarnya. Ada lagi hujah yang lain yang dibawakan kalau berkenaan dengan hadis musi salatahu ni. Orang masih boleh jawab lagi sebenarnya. Kita boleh mengatakan, okey, pertama hadis musi salatahu ada beberapa lafaz dan Imam Ibnul Jarud sendiri bawakan sebuah lafaz
yang berbeza dengan yang dibawakan oleh riwayat Abu Hurairah tadi yang tak sebutkan takbir intiqalah. Nah, tengok nanti hadis number berapa dibawa oleh Abu Daud, hadis number 197. Ya, tengok daripada Rifa'ah Ibnu Rafi' annahu kana jalisan dan Nabi SAW iz ja'a rajulun fadakhala al-masjid fa shalla falamma qadha salatahu ja'a fa sallama ala Rasulullah SAW wa 'alal qaum. Tengok di sini tuan-tuan bacaan innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbighal wudu kama amarahu Allah taala yaghsilu wajhahu wa yadayhi ilal marfaqain wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi ilal ka'bain summa yukabbirullah wa yahmaduhu wa yumajjiduhu wa yaqra'u minal Qur'an ma azinallahu lahu fihi wa tayassar summa yukabbir. Tengok dalam hadis musi' salatahu yang diriwayatkan oleh Ibnul Jarud daripada Rifa'ah Ibnu Rafi' disebutkan takbir intiqal. Jadi sebelumnya disebutkan takbiratul ihram, summa yukabbirullah wa yahmaduhu wa yumajjiduhu. Ya kan? Lalu berikutnya beliau mengatakan summa yukabbir fayarka. Fayadha'u kaffaihi ala rukbatayhi hatta tatma'inna mafasiluhu wa tastarkhi. Summa yaqul sami'allahu liman hamidah. Kemudian disebutkan takbir lagi. Dan berbagai takbir-takbir yang lain. Maknanya kalau ingin kita mengulas pandangan hujah yang kedua ni bahwa takbir intiqal tidak disebutkan dalam hadis musi' salatahu yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, betul. Akan tapi ada beberapa lafaz yang lain yang diriwayatkan oleh Rifa'ah Ibnu Rafi' yang menyebutkan takbir intiqal. Maknanya hujah Imam Ahmad masih belum terbantahkan lagi, ya kan? Hujah yang kedua ni pun masih boleh diperbincangkan lagi. Okey, tuan-tuan, ada lagi sebenarnya hujah yang lain yang dibawakan oleh jumhur. Antaranya adalah dibawakan oleh Imam Ibn Abdul Bar. Imam Ibn Abdul Bar dalam kitab Tamhid. Beliau mengatakan kenapa takbir intiqal hukumnya sunat menurut jumhur adalah itu karena sesetengah ulama salaf, sesetengah sahabat Nabi di zaman salaf, mereka solat tidak mengucapkan takbir intiqal tu. Tidak membaca takbir intiqal itu. Dan itu yang menjadi sebab wurud hadis yang kita bincangkan ni. Hadis 194 ni, yang daripada Abu Salamah ni. Tadi kita bacakan an Abi Salamah, an Abu Hurairah. Dalam riwayat yang dalam sanad yang lain, Imam Ibn Abdul Bar membawakan sebuah sanad daripada Abu Salamah, daripada Abu Hurairah ni, tapi dengan lafaz yang berbeza. Beliau mengatakan dengan sanadnya ila Abi Salamah qal ra'aitu Abu Hurairah yukabbiru hadza takbir alladzi tarakan nas. Jadi lafaznya adalah, kalau ini lafaz yang ikhtisar yang dibawakan oleh Abu Daud, annahu kana yukabbiru kullama khafadha wa rafa'a. Betul tak? Tapi riwayat yang lain daripada Abu Salamah, beliau mengatakan ra'aitu Abu Hurairah yukabbiru hadza takbir alladzi tarakan nas. Kalimat alladzi tarakan nas. Jadi Abu Salamah pelik melihat Abu Hurairah salat, tapi dia mengucapkan takbir intiqal yang orang lain tak buat. Tarakan nas itu siapa? Maknanya adalah para sahabat Nabi yang lain selain Abu Hurairah. Sebab Abu Salamah adalah tabi'in kibar. Dia jumpa dengan kibar sahabat di zaman Nabi kan. Kibar sahabat yang pernah hidup di zaman tersebut. Dan beliau mengatakan Abu Hurairah ni salat dengan mengucapkan takbir alladzi tarakan nas yang orang lain tak buat. Faqultu ya Abu Hurairah ma hadza takbir. Beliau mengatakan, Abu Hurairah, takbir apa ni? Faqal innaha la salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan ini adalah salat Nabi. Macam kalau lafaz ni inni la asbahukum salatan bi Rasulillah, maksudnya adalah saya sengaja buat ni untuk tunjukkan bagaimana salat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun orang ramai tak buat macam tu. Ya,
Dari sini Imam Ibn Abdul Bar mengatakan apa? Wa hadza yadulluka ala anna takbir fi kulli khafdin wa rafa' kana an-nasu qad tarakuhu ila ahdi Abi Salamah. Jadi ini menunjukkan bahwa takbir intikal orang ramai tak buat sehingga zaman Abu Salamah nih. Orang lain tak buat sehingga zaman Abu Salamah nih. Kenapa orang lain tak buat? Kenapa orang lain tak buat? Kenapa Abu Hurairah buat? Bukanlah orang lain tak buatnya bukanlah karena mereka sengaja meninggalkan sunnah Nabi, akan tapi mereka tak buat karena mereka berpandangan bahwa takbir intikal ini bukan rukun di dalam solat. Tapi mereka tak nafikan bahwa Nabi buat dan siapa yang buat maka solatnya lebih sempurna. Itu sebabnya mereka berpandangan bahwa takbir intikal adalah sunat. Jadi di kalangan sahabat dan kibar tabi'in pada zaman itu, mereka berpandangan ya takbir intikal ni Nabi buat, tidak dinafikan. Tapi siapa yang tak buat maka solatnya tidak batal. Itu sebabnya mereka ramai yang tinggalkan perkara tersebut, sebab ini dikira sebagai perkara yang kesempurnaan solat, zainus solat. Kesempurnaan solat bukan sulbus solat, bukan rukun di dalam solat. Nah, Anda jumpa juga dalam kita tanya, betulkah kalau tadi riwayat Abu Salamah ini nampak macam tarokan nas saja, secara umum saja kan. Sekarang kita tanya siapa kira-kira orang yang melakukan perkara tersebut. Nah, Ibnu Hajar sebutkan dalam Fathul Bari, inna awwala man tarakat takbir Utsman hina kabira wa dha'fa sautuhu. Orang pertama yang meninggalkan takbir adalah Utsman ketika sudah tua dan suara dia sudah lemah. Summa tabi'ahu Muawiyah. Kemudian Muawiyah pun buat macam tu. Dan Muawiyah buat, dia solat tanpa mengucapkan takbir intiqal. Dan dia buat kemungkinan adalah kerana ikut Sayyidina Utsman. Kemudian ada riwayat daripada Ziyad. Ziyad adalah tabi'in. Ziyad bin Abihi, dia kerja untuk Muawiyah. Kemungkinan dia buat macam tu pun kerana ikut Muawiyah. Maknanya ramai orang yang tidak melakukan takbir. Dan ada pun ada yang Imam Ibnul Munzir meriwayatkan perkara yang sama daripada Ibnu Umar dan setengah salaf yang lain. Mereka hanya mengucapkan takbiratul ihram saja. Sedangkan yang lain kadang tak terdengar bacaan takbir mereka. Dan Imam Ibn Abdul Bar dalam Tamhid menyebutkan beberapa fuqaha Madinah yang tidak melakukan takbir intiqal tersebut. Termasuk Abu Salamah yang kita bincangkan pada riwayat tersebut. Nah, ini antara dalil-dalil yang disebutkan oleh para ulama sehingga mereka berpandangan bahwa takbir intiqal bukan suatu kewajipan, akan tapi dia hanya sunat. Dan memang solat akan lebih utama lagi kalau dilakukan dengan takbir intiqal tersebut. Satu lagi tuan-tuan menjadi hujah jumhur kata Imam Ibn Abdul Bar adalah mengapa takbir intiqal bukan dikira sebagai wajib adalah beliau mengatakan khilaf al-a'immah innama ikhtalafatil a'immah fi takbiratil ihram wa amma fi ma siwaha minat takbir fala a'lamu fihi khilafan. Satu lagi ini dalil penting juga kata Ibn Abdul Bar, para imam semua a'immah mujtahidin mereka hanya khilaf takbiratul ihram wajib atau tak wajib. Betul tak? Akan tapi tak ada khilaf di kalangan para a'immah yang terdahulu berkenaan dengan takbir-takbir yang lain. Maknanya takbir-takbir yang lain tak ada khilaf di kalangan mereka bahwa dia bukan perkara yang wajib. Mereka hanya sebagai sunat atau nawafil di dalam solat saja. Sebab kalau ada pandangan ulama terdahulu yang mengatakan dia wajib, mesti ada nukilan kepada kita sebagaimana berlaku nukilan sama ada takbiratul ihram wajib ataupun tak wajib. Nah, ini antara 4 dalil
yang disebutkan oleh a'immah yang Anda dapatkan pada hari ini yang menunjukkan bahwa takbir intikal bukan wajib, berbeza pandangan dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Okey, dan Anda rasa masa pun sudah habis. Hadis selepas ni cukup panjang dan Anda rasa tak cukup masa untuk kita baca pada kesempatan kali ini. Okey, dengan demikian kita tangguhkan di sini saja dan saya buka untuk perbincangan dan soal jawab kalau ada siapa nak tanya soalan. Silakan. Assalamualaikum. Salam. Yang